Jesteśmy na Sri Lance i przez najbliższe 5 dni będziemy zwiedzać ten wyjątkowy kraj. Prawda jest taka, że z radością zostalibyśmy na dłużej, ale zamiast użalać się nad sobą, Bo przyznajmy, źle nie mamy. postanowiliśmy patrzeć tylko na pozytywy i tym samym przygotować dla Was film. Co w 5 dni robić na Sri Lance? Jeśli podobają Wam się takie napakowane przewodniki, pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i kciukach w górę. I koniecznie napiszcie nam w komentarzach o Waszych doświadczeniach ze Sri Lanki. No to co? Witamy Was już oficjalnie na Sri Lance. Przylecieliśmy tutaj lotem. Lot trwał trochę mniej niż 10 godzin i naprawdę był bardzo, bardzo znośny. Obejrzeliśmy kilka filmów, było po prostu świetnie. No i te filmy w ogóle były takie nowości, skin i tak dalej. Naprawdę bardzo fajnie było co robić. Szybko nam minęło. Tak, i przyjechaliśmy tutaj bardzo wcześnie rano, więc mieliśmy czas, żeby się trochę odświeżyć i już zaczęliśmy plażować. Dzisiaj mieliśmy taki chillowy dzień właśnie przeznaczony na plażing, sprawdzanie temperatury oceanu, która jest fenomenalna, po prostu 28-29 stopni. No jeżeli Jula wchodzi, wbiega, no to jest coś świadczy. tak niepoważnego. Jest gorąco, ale przez to, że jesteśmy przy oceanie, nad oceanem, to jest taka fajna bryza. Pozwólcie na wstępie, że po prostu powiemy, musicie tu przyjechać. Ocean ciepły jak kąpiel w jacuzzi. Rajskie plaże. Wspaniałe widoki, natura, historia. A może przede wszystkim kuchnia i ludzie po prostu Was zachwycą. Niech Sri Lanka stanie się Waszymi wrotami do Azji. I tutaj mały tip. Przy organizacji wycieczki na Sri Lankę warto skorzystać z usług zaufanego biura turystycznego. Zwiedzanie na własną rękę ma oczywiście dużo plusów, ale istnieje spore ryzyko, że czegoś się nie dowiecie. Pominiecie świetną atrakcję turystyczną, czy będziecie mieli problem z najbardziej efektywnym zorganizowaniem czasu na wyjeździe. My polecieliśmy z Hellas Travel, bo specjalizują się w ofertach szytych na miarę. Świetnie rozumieli, że w te 5 dni chcemy poplażować, pojeść, ale też zobaczyć jak najwięcej. Pomogli z wyborem hotelu, organizacją wycieczek i prywatnego kierowcy. przekazali wiele cennych rad dla nas, nowicjuszy, jeśli chodzi o Azję. Brzmi ciekawie? Wszelkie szczegóły znajdziecie w opisie filmu. A teraz Zaczynamy! plażować. Jakie są plaże na Sri Lance? Wspaniałe! Niesamowite. Boskie! Jednym słowem opisać się ich nie da. Drobny, złocisty piasek, ciepły jak zupa ocean, wszechobecne palmy i porozrzucane gdzieniegdzie skały jak na Seszelach. To naprawdę rajski widok. Kąpiele to przyjemność, opalanie się też. Tak samo jak obserwacja krabów, jeżowców czy ćwiczących na plaży lankijczyków. To jak najlepszy deser. Albo wino. Albo cokolwiek innego, co marzy się Wam wieczorami. Słuchajcie, gdziekolwiek nie pójdziemy, to przywitają nas pieski. Jest ich tutaj bardzo dużo, ale takie całkiem dożywione są. Taki schabik jestem i ciągle tu już mnie podrapał, żebym go więcej nie ziała. Ja tam go Nie rozumiem. odstępuje mnie na krok. Tylko unosi głowę, co tam się dzieje. Bum, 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 bum. Już nie jest wschód słońca, bo wschód słońca był ileś tam minut temu. Wstaliśmy, udało nam się trochę tylko przechadzać. Światło było niesamowite. Zobaczcie, jakie to są skały. Powiedziano nam wczoraj, że to są skały jak na Seszelach i chyba coś w tym jest. Plażowicz ze mnie żaden, natomiast plaże na Sri Lance do mnie przemawiają, są przepiękne, ale przede wszystkim tutaj po prostu nikogo nie ma. Podziwiać naturę. Jak Sri Lanka to natura. Dlaczego? Bo to wyspa pełna naturalnych cudów, mająca masę do zaoferowania.
Znajdziecie tu różnorodne krajobrazy, od piaszczystych plaż, przez lasy deszczowe, lasy suche, rzeki, jeziora, górzyste tereny okryte mgłą i wiele endemicznych gatunków roślin i zwierząt. I właśnie ta dzika przyroda to coś, czemu trzeba poświęcić czas na Sri Lance. Wow! Lampart, Słonie lankijskie. krokodyle, bawoły, dzikie świnie, warany, pawie indyjskie i wiele gatunków ptactwa i innych zwierząt. Naszym zdaniem więc must see jest oczywiście safari. Na Sri Lance znajdziecie kilka parków narodowych, a my zdecydowaliśmy się na Yala Park położony na południu wyspy. Po parku podróżuje się jeepami, tak by mieć jak największą możliwość dojrzenia zwierząt. Nie obyło się bez przygód. Tuż po starcie zepsuł nam się jeep i musieliśmy czekać na kolejny. No wybraliśmy sobie najfajniejszego jeepa, ale niestety zepsuł się zaraz 2 minuty po wyjeździe. Niedługo później zakopaliśmy się w rowie. Jeden jeep nam padł, drugi się zakopał. Ciekawe, czy w ogóle pojedziemy, bo już tak sprzęgło śmierdzi, tak dymi, że łohoho. Podłączamy się pod innego, on chyba będzie nas ciągnąć. No, będą nas wykopywać. Takie przygody to my lubimy. Mimo wszystko zdążyliśmy zobaczyć wiele z wymarzonych gatunków. I większość z nich uchwycić na zdjęciach. Całe doświadczenie jest niesamowite. To, co jednak trochę nas zmartwiło, to ilość jeepów, które wpuszczane są do parku jednocześnie. Zdarza się, że cały orszak samochodów czeka na swoją kolej, by zobaczyć jednego krokodyla, a największe poruszenie jest, gdy ktoś zauważy lamparta. My nie mamy lamparta na nagraniu. Mamy na zdjęciach, ale w takiej oddali, że ledwo co go widać, więc nie pokażemy. Co by nie powiedzieć, to doświadczenie naszego życia. I teraz chcemy tylko jeszcze więcej. W domyśle Afryka. Przybywamy! Zachwycił nas również rejs po namorzynach na rzece Madu. Pływanie łódką po rzece to idealny sposób, by zobaczyć inne oblicze Sri Lanki. Ceylon to wyspa bogata w rzeki i bioróżnorodność charakterystyczną dla takiego środowiska. I tutaj właśnie można obserwować warany, kajmany, orły, kormorany i wiele innych gatunków ptaków. Ale już samo pływanie w labiryncie namorzynów jest wyjątkowym przeżyciem. Dopłynąć możecie na Wyspę Cynamonową, gdzie zobaczycie, jak wyglądają drzewa cynamonu oraz jak pozyskuje się laski cynamonu. Dla nas to było super ciekawe i właśnie kupicie tutaj wspomniane laski cynamonu, olejek cynamonowy i oczywiście cynamon mielony. Uwaga, pachnie i smakuje zupełnie inaczej niż w europejskich sklepach. Na Sri Lance nie brakuje też wylęgarni żółwi morskich. Takie ośrodki edukują i mobilizują lokalsów do ratowania żółwich jaj i dostarczania do wylęgarni, tak by jak największej ilości żółwików umożliwić wyklucie się. Mieliśmy przyjemność odwiedzić jedną z nich, zobaczyć, jak opisuje się jaja, a także zobaczyć azyl dla osobników niezdolnych do przeżycia na wolności, np. z powodu uszkodzonych płetw, skorupy czy albinizmu. To, czego nie udało nam się zrealizować, to obserwowanie waleni. To jedno z największych marzeń Julii i jak się dowiedzieliśmy, na Sri Lance to jedna z najbardziej wyjątkowych i ekscytujących aktywności. Wody w pobliżu Sri Lanki to rejon częstej migracji waleni, a w szczególności największych ssaków na ziemi
płetwali błękitnych. Wycieczkę mieliśmy zabukowaną, datę mieliśmy ustaloną, ale niestety telefon do organizatora dzień przed przyniósł smutną informację: Waleni nie ma. Nam się nie udało, więc trzymamy kciuki za Was. Docenić ludzi. Ludzie na Sri Lance są pełni pozytywizmu. Gdziekolwiek się nie odwrócicie, spodziewać możecie się uśmiechów i pomocnych dłoni. To naprawdę doenergetyzowuje i napawa świetnym nastrojem, ale tutaj mała rada. W bardziej turystycznych miejscach pamiętajcie o asertywności, inaczej się od nich nie opędzicie. No i wyszliśmy z hotelu, idziemy sobie właśnie do centrum miasteczka, ale dołączył się do nas kolega, idzie z nami, opowiada. Nie wiem, chyba tak już będzie z nami spacerował dzisiaj. Do końca dnia z nami pozostanie. No nic, dobra, mamy kolegę. Absolutnie bez problemu możemy się wszędzie dogadać po angielsku. To najczęściej jest na zasadzie hello my friend, nice hair, albo nice coś tam, albo nice everything, ale nie ma żadnego problemu. Generalnie wszędzie możemy pojechać, ze wszystkim możemy się dogadać, możemy kupić co chcemy, mogą nas zawieźć gdzie chcemy, także bardzo komunikatywni ludzie. Lankińczycy są narodem bardzo pomocnym, uśmiechniętym i pozytywnym. Co ciekawe, w ogóle nie czują pędu do pieniędzy i posiadania. Wystarcza im prosty dom, w którym tak naprawdę znajdują się tylko łóżko, telewizor i kanapa, tona ryżu i warzyw, a także odrobina mięsa, bo jedzą mięsa naprawdę niewiele. Sri Lanka była kiedyś niestety kolonią między innymi brytyjską, co wiąże się z tym, że była bardzo wyzyskiwana, więc Lankijczycy nauczyli się żyć bez pieniędzy. Tutaj tak naprawdę życie całe toczy się przy drodze, znajdują się wszystkie domy i sklepy, a wieczorami całe rodziny spotykają się na plaży nad oceanem. Przejechać się tuk-tukiem. Po pierwsze, to bardzo tani środek transportu, a po drugie, to jest naprawdę frajda. To, na co musicie się przygotować, to absolutne szaleństwo. Wyprzedzanie na trzeciego, zawracanie. Stale trąbiące autobusy. Nagle wyjeżdżające na drogę tuk-tuki to standard. Generalnie obowiązuje zasada: kto większy, ten lepszy. A największymi piratami drogowymi są właśnie autobusy, które dominują cały ruch uliczny. Ale nie zniechęcajcie się, sama podróż to już przygoda. Po kilku dniach można się do wszystkiego przyzwyczaić. Pamiętajcie jednak, żeby umówić się z kierowcą na cenę przed podróżą, tak żeby się później nie zdziwić. Jazda samochodem na Sri Lance wymaga ogromnej odwagi. Przede wszystkim obowiązuje tutaj ruch lewostronny, to taka brytyjska pozostałość, a po drugie ruch uliczny jest niezwykle chaotyczny. Korzystając z całej szerokości drogi, od lewej do prawej, od pobocza po środek, bardzo często wyprzedzają na ciągłych, nawet na zakrętach. Wyobraźcie sobie taki rozpędzony autobus, który na ciągłej na zakręcie próbuje wyprzedzić tuk-tuka. To jest tutaj standard. Jednak w całym kraju obowiązuje ograniczenie prędkości do 45 na godzinę. Generalnie się tego trzymają. Jest jedno miejsce, w którym ograniczenie to 100 km na godzinę. To jest niedawno oddana do użytku autostrada. Jeść. Próbowaliśmy wszystkiego. Przemek kilka razy by się udusił, bo potrawy potrafią być piekielnie ostre. Przemek chyba zjadł coś ostrego. Co jest wspaniałe, jest tu ogromny wybór dań na bazie warzyw i owoców, świeżo i zdrowo. Na drodze w Stambuli znajdują się takie owocowe stędy z takimi przeróżnymi owocami. Tutaj pan otworzył kokosową, wodę kokosową. Właściwie to jest ten kokos, który nam daje wodę kokosową, bo jeszcze są takie, które dają mleko i miąższ. I mam tutaj banany, właśnie przeróżne banany, jakieś odmiany czerwone, których w Polsce w ogóle nie mamy. Ananasy, które tu są przepyszne. Chyba najlepsze na świecie ananasy to właśnie na Sri Lance. No i nawet są jabłuszka, słuchajcie, nawet są jabłuszka. Także Pełen serwis. i pyszne. Słuchajcie, no to Lankijczycy generalnie jedzą bardzo pikantne jedzenie. Jesteśmy teraz w jakimś większym mieście, dlatego jest bardzo głośno, z góry przepraszamy, ale Przemek wcześniej Wam opowiadał, że tutaj jest po prostu wielki zgiełk i wielki szał na ulicach. Wracając do kuchni, jedzą bardzo pikantnie, dlatego
że oni bardzo długo tutaj nie mieli prądu i co za tym idzie, nie mieli lodówek, więc po prostu nauczyli się bardzo ostro przyprawiać wszelkimi właśnie różnymi przyprawami jedzenie, tak żeby je zakonserwować i żeby wybić wszystkie zarazki i bakterie. Jedzą tutaj bardzo mało mięsa. Ich kuchnia opiera się głównie na ryżu i na warzywach i na przykład robią przeróżne kary. My jedliśmy na przykład kary z młodych, zielonych jeszcze mango. Coś tutaj się dzieje, bo Przemek się śmieje. Jeszcze Wam tylko powiem o cukrze, że oni tutaj bardzo dosładzają desery, jedzą bardzo słodko, dlatego że uważają, że w tym upale potrzebna jest im energia, a właśnie cukier daje im taki naturalny kop energetyczny. Piąć się na Sibirię. Słońce jeszcze nie wyszło, a my już się zbieramy na następną wycieczkę. Ale dzisiaj będzie dzień, ale dzisiaj będzie dzień. Ja cię. Tak, właśnie zatrzymała nas policja i pan się musi tłumaczyć, co tam narobił na tej trasie. Jula, jak tam? Wstałaś trochę? No, myślałam, że będzie niedobrze i że zapamiętuję milion razy, ale udało mi się zasnąć. Ojej! Żyję nadal. Ta 180-metrowa skała, na szczycie której znajdują się ruiny pałacu i twierdzy, to bez wątpienia jedna z najlepszych atrakcji na Sri Lance. Nic dziwnego, została w końcu wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Tym samym to niemałe wyzwanie. Stopni jest 750 i może to się wydawać niewiele, ale uwierzcie, że w upale nieźle dają w kość. No, sprawa jest taka, że przyjechaliśmy do Sigiri, czyli takiej starej stolicy, miejsca rezydowania starych, jeszcze tak przed Chrystusem, tutejszych władców. No i musimy zrobić 2000 stopni na samą górę. Na tą skałę. Tak, pokażę Wam tą górę. Kłopot w tym, że Jula założyła klapeczki. O, wystroiła się na Sigirię. Niemniej jednak wspiąć się bardzo warto. Po pierwsze, by obejrzeć malowidła naścienne, których niestety nie można fotografować. Po drugie, by zobaczyć wielkie lwie łapy kamienne i ruiny zamku, a także wspaniałe widoki panoramy rozpościerające się ze szczytu skały. Weszliśmy, zdobyliśmy, można umierać. Odwiedzić złotą świątynię Dambulla. To świątynia składająca się z 5 jaskiń, w środku których znajdziecie około 150 statuetek Buddy. I do tej świątyni trzeba się wspiąć po schodach, na których czatują małpy przed samym wejściem, natomiast trzeba zostawić buty. I upewnić się, czy mamy na sobie odpowiedni strój. W przeciwnym wypadku czeka nas wypożyczenie sarongu. Fun fact, przy panujących tam temperaturach zostawienie klapek i przejście boso do świątyni to nie lada wyzwanie. Na Sri Lance znajdziemy wyznawców 3 religii: chrześcijańskiej, muzułmańskiej oraz przede wszystkim buddyjskiej. Właśnie buddyzm tutaj uważany jest oficjalnie jako religia, podczas kiedy dookoła świata uznaje się go za filozofię. Buddyści mają też swoją relikwię, jest to ząb Buddy, który podczas specjalnej parady raz do roku eksponowany jest swoim wiernym. Lankijskie szczęście przytrafiło nam się tuż przed wybuchem pandemii. Mieliśmy więc ogromnego farta, że po pierwsze tu dotarliśmy i po drugie wróciliśmy bez żadnych komplikacji. A po powrocie już doświadczyliśmy za to sporego doła. Przeżyliśmy coś naprawdę wspaniałego, ale dzielenie się tym z Wami wydało nam się egoistyczne. Dlatego teraz, gdy świat powoli wraca do normalności, a raczej wkracza w nową normalność i podróże zapowiadają się być znowu możliwe, publikujemy film z nadzieją, że doda otuchy, zainspiruje lub po prostu umili Wam czas. Dziękujemy Hellas Travel za ten wspaniały wyjazd. Pozdrawiamy Was i trzymamy kciuki za Wasze podróżowanie.